7 sonidos de motocicleta que no te puedes perder. No importa tu estilo de manejo, gustos o preferencias, un biker siempre se verá seducido por un buen sonido de motor. Esta lista no califica el mejor, pero no haber escuchado alguna de estas 7 maravillas en tu vida sería un crimen. Yamaha R1 con motor Crossplane. Erróneamente podrías pensar que los ingenieros de Yamaha implementaron este diseño de cigüeñal para bajar unos segundos en sus tiempos de circuito. ¡No! Lo hicieron para deleitarte los oídos. Triumph Street Triple. Esta motocicleta hace evidente que no todo es el sonido del escape. Su particular silbido proviene del motor, lo que hace que inevitablemente te enamores de ella. Ducati Desmosedici RR. Otra más que nació en el circuito. Podrías pensar que lo más impresionante es el escape escondido en el colín, los rines de magnesio, las piezas de titanio o su precio exorbitante de venta. Pero todo eso pasa a segundo término cuando escuchas este glorioso V4. Husqvarna Nuda 900R. Husqvarna la diseñó hermosa, pero YouTube la hizo famosa. De alguna manera tomaron el no tan atractivo motor 800 centímetros cúbicos que usa BMW, le agregaron 100 centímetros más, azúcar, flores y... una auténtica espantaviejitas. Honda CBX 1050. Para la gente como tú, que te aburren las motos de 1, 2, 3 o 4 cilindros, marcas como Honda han ofrecido motos de 6. Si siempre quisiste un monoplaza pero no te alcanza, escucha esto. Ducati Superbike 999. Oh Ducati, ¿qué sería de nuestras vidas sin ti? Vienes a alegrar esta lista por segunda ocasión. ¿Quieres saber cómo suena un monstruo hecho motocicleta? Escúchalo. Honda CBR 250 RR. No, no esa, esta. No solo las motos grandes tienen sonidos memorables. 19.000 revoluciones por minuto para un motor de 250 centímetros cúbicos. Eso la ha hecho una moto de colección.
gustaron? ¿Cuáles faltaron? Comenta tus sonidos de motos favoritos. No olvides suscribirte y nos vemos en el siguiente video. Hasta la próxima.